Upilang soarong kaceleng atawar kahino pigajok se kacelang ji aphanpura ke pon keban apran pen chelar thotsi kaceleng nang प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण अहेमसो किकिम आसाई केसाई ओयाजक अहेम फुआतुम आनिंकांग सामसे काचेपेकला Kiduk tektik ahem also metric asatlang ang tegalong 83% kachepalong dun bonta aning kang samse kachepeklang pon Neli beta thambang Sondro Singh Rongpi Aphamsi Biswanath Karbi live kelang mer kaching honara don afan kardom na paje deklo kardom tare pini arsik jitla pen sodda ga berta non ang ton pen ajikcha pini kaching si aberta pui khanlo Lakha sirkep amreng constituency ke parlo upilang soarong ka chelenga tawar kahino pigajok se kachelangji aphanpura ke pon keban apran pen chelar thotsi ka chelengna ahok pinpur dame kiram tang ahut ke election hainangji pura campaigning aphan wangrin tilo campaigning along kaningje ponke nelitum bharatiya janata party aphan nang pahailote nelitum towar me lang lapen kapre kaching thurasai dengpon popusi kachi chakpon dolo bonta pini arni anta mate haidet apita towar me lang anparta kapre ajata mo pustame kaching thur thekpon long lelang Lasonsi upilang soarong jirikin deng pen kahelo kilometer trainer cap andolang huladak araratum kisung kachechaknang hem konglong kacheleng unedet ajok hadak araratum keso kachelang jia phanpura se kelang a hem an kedam jia phanpura kedam kebang amo apran pen chelar thot amsi kedam nang Lasi Karbi Autonomous Council Kachari ke thekiding mate man kedo Karbi Autonomous Council siam tuliram rong hangaphan komentu si towar nang selam pipoma pusi hadak araratum karju lapen kachoni ripon Lapenan parta non head jong upilang so arong amekar sami rong pharpi keso det ajok se kachelangji aphanpura dihinaka dure dokogajok a hema sorpen Karbi Autonomous Council kachari ke thekiding atuma phan akirap kacho hangpon ji aphanpura kachoni ripon Karbi habar kihat pen long bamon rong pharpen camera person Prodip rong hang report Biswanath Karbi live Pini adunto abirta arjoikta Lakha inkoira phone nilip development block ke parlo wo phong rong piarong Pradhanmantri Awas Yojana Gramin ahemso kikimji aphanpura thengpi kangduk mate ara kabe athengpi thondam roy ajok ahem phuatum aning kangsamse kachepekla Koilamati ahabar wo phong rong piarong amekar projen ingti ahem ningkan surihinira krainer cap kresir cap aningkan pen Pradhanmantri Awas Yojana Gramin ahem kikim pipon contractor supervisor G10 hanse henlo laso ahem asar nung aphan thengpi nang palelo bonta labangso athengpi ara kawe athengpi thondam roilo lapen anparta ahem ta kim patang pi pedapsi parjap kramsi BP hamlo Laso atheng pike tingkidip a huta phere memeji athe bobjengjang an pinji bori bora pen dipjat pusita ningka nisita ingthang theraji lapen tomon ke jablote ponraiji Sarkar ke kiduk kelak atumta arni arbe pen jognangji pu mathasi a hem patang derji aphan tangka dorchit pilo bonta non ke contractor ta arleng a hem puta arleng amat non ke arleng denglo Lapusonsi atheng pi kipipon ke engine so memelo Lasi prabjin pen la he atheng pi kapreksi puthot nang pipon thunangji Nang pipon tang ke asap memuchot atheng pi nang pipon si keme pusi ahem phuatum pen arpu ke dawe ka phan sodak pen kapachini pon Tangte non ahem phu pen ningkang samse kachepeklang pon alam thele non ang ton pen arjuik sinang Manela bangso hem ke ha kicheng pen alam kelong pen na paklang abang ke surihini ra kret rokaning kan pen non pedeng surihini ra inkoirai si an nangli elo nangli men pila nilimen ke projening ti kopia rong loda da ke borjan bo phong rong popaha surihini ra kret rokaning kan pen non surihini ra inkoirai si an dala pusina patang pi pusining ye bom setami mistri te inuta nang toite ninge phope ong sinili alang tuman si
mistri khorsa nak pipedet posita ning oi e hormu hota nang thok non la sinili mithang ba chikim dia to punon la bang so hem ita icha chen Karbi Anglong Choki Hola Pen O'Nilson Rongphar Lapen Koilamati Pen Kon Phangcho Report Biswanath Karbi Live Pini adun thwa birta non angton pen arjoitha Patumi pai ni pai hini urmiani Tokmoka Municipal Board ahin pen Pradhan Mantri Awas Yojana Urban Ahemso Kangpu Ponasai Kedengpon Patumi pai ni pai hini urmi arni Ada porphai troxi apor Dogmoka Municipal Board ahin pen Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin Urban Ahemso Lakha Kre Trok Korkanthi Constituency EM Raju Tiso ahin pen Don Thom Ahemso Kangpu Ponasai Kedengpon Bangsolong Kacherap Kachetodun Mohamaya Mondol Committee Amepu Porno Inti Dogmoka Municipal Board Chairman Biran Singh Teron Vice Chairperson Rebecca Intipi Ward Commissioner Sarlongchi Tiso Rup Singh Togbi Prohalat Timung Dhoniram Teron Assistant Engineer Sorot Das J.E. Hambong Lekthe Anparta BJP Claim Bangpu Bangpiatung Chetongdun Kangpupon Ahemso Lake, Ward Lakha Pho, Ejical Ekka, Ward number Trok Mongol Singh Ingling Lapen, Ward number Trok Sardili Rongphar, Beneficiary ID EC Nerkep 5A EC Trok 5A, Sirkep Trok 5A, Sirkep EC Ketom 5A EC 5A. Lapen financial ningkan surihini ra kre troxi anparta lason thak non kangpu pontuji do thulang pusi ferangke atuma phan nang pachinidun Karbi Anglong Dogmoka pen Rukasen Crow report Biswanath Karbi Live Piniadun to arsik jira berta non anton pen arjoitha Arunachal Pradesh ahoy kero Biswanath along ri Salaikati Sengamari Terong arong kiduk hektik ahem also SSLC asatlang ang tekalong 83% pen kachepalang dun bonta ningkang samse kachepeklang pon Maduta kachepaduk ateng pen athilong le pulote ningduk wek chenam Lason Taksi Keram Tang Ja Khong ni Phai Thom Kebani SSLC Asatlang Ang Tegalong Assam Lapen Arunachal Ahoy Kedo Biswanath Alongri Karbi Arong Kijutsi Lapen Anparta Karbi Ahem Kijutsi Kedo Selaikati Sengamari Teronarong Amikar Tikaram Bay Asopo Lasit Bay Dolongri Higher Secondary School Pen Keb Asatlang Ang Tegalong Subject Klialong Letar Mate 83% pen Chepaundunlo Bonta Satlang Toglong ledet ajok ningkang samse kachepeklang pon Athema laso also nangachathandu natengke Dolonguri Higher Secondary School along class 6 mate ingdeng thokpen kep angdengan kachipion don alangsi kaiketa roll number 1 chepalong dun ver mate aningkan tinta alangsi high mark chepalong dun verlo Bonta Lasit Bay Nagachathandun Atenke Dolonguri Higher Secondary School along Cape Angdeng along roll number 4 kelong Anut Kaprek Apansi Metric Asadlang Angtek along High Mark Pidet Abangke Manghume Melo Puta Ningkang Samse Nangchepeklang dun Tante Pini Nilitum Assam Napen Arunachal Ahoy Selaikati Sengamari Teron Arong along Karbiatum Kijutsi Ahoy along Kedo Karbi Arong along non Nilitum Deglo Lapen labangso arong lakek Biswanath along rialong pen kijutsi arong iklo Lapen Karbi adon ang bong pen pusitame kijutsi adon ahem lake behem side non nilito Lasi na pini nilitum na dake bang athit pialam kala poikhen no Kedam tang jakhong ni phai thom kep arni Metric asatlang angthek Assam government pen paklang ponlo Labangso asatlang angthek along Dolonguri Higher Secondary School along Kacharli Lasit Bay alangli 83% kache palong dun pen lapaan kapa phi hup arong aphan nong mekiban ajok nilitum nadak la sinang kahumri ke bang iklo lasi kechengsi alang lekhen lo Lasit Bay alang li pan non malom sa pinilitum che pachini asai ang deng deng ponpo lasi kechengsi abang ke alang subject ko anlong si ko anan ma phai kelong don lanang litum aphan pachini ponik po Kechengsi abang ke alang li English along li 88 number chepalong dun si letter mark alang li chepalong dun lo la English along long dun iklo la pen MIL mate Assamese alang li troxy kepra isi aphai chepalong dun lo la pen anparta mathematics alang li sir kep aphai chepalong dun pen letter
Cepalong dun lo. La pena dun tu general science along positame sirkep kep. Tane pri prime time abirta laan pensi kang tonik lo. Kadawe panda kurwang tula pen dome thakme.